Intanto andiamo avanti, salutiamo un veterano della Formula 850, Massimo Ciccozzi.